Аспорт аполитика ишацәыхароугьы, зны-зынла аполитикцәа ирзымыӡбо азҵаарақәа иара ианаӡбо ыҟоуп. Аспорт аҿы аҭыԥ зауа аихьӡарақәа атәылеи амилаҭи ӡырыргоит, ирҿахәҳәаҩуп. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Шәара ишеилышәкааз еиԥш, иахьа ҳара ҳрылацәажәоит аспорт аҟны иҟоу аихьӡарақәеи апроблемақәеи зҵаарақәас иӡбатәуи. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы Афедерациа ахада Аслан Камлиа, уи ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Ԥачалиа, аспорт аветеранцәа рхеилак ахада Леонид Боџьгәа, ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу ақәԥаразы ҳреспублика азыҟаҵаҩ хада Ҭемыр Џьапуа. Бзиала шәаабеит. Ҳара ҳаиҿцәажәара хацыркуа раԥхьа абри азҵаара шәысҭар сҭахуп, нас, уажә зегьы ирдыруеит Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥароума, ашьапылампылоума, аҽыбӷаҟазара, еиуеиԥшым аиндаҭларақәа, анапылампыл, амҵәышәымпыл уҳәа, ҳтәылаҿы арҿиара бзиа шрымоу абарҭ аспорт хықәқәа. Убарҭ инарҷыданы, иарбан спорт хықәкоу еиҭа Аԥсны иҳарҿиар ҳалшо? Аԥсны иахьа даараӡа ииашамкәа иҳамоуп, иҟаҵамкәа иҳамоуп иласу атлетика. Хабалагь Аԥсны асовет мчра анҳамаз, ҳахәыҷқәа иалан зқьҩыла. Иахьатәи амш аҽны Гәдоуҭа инаркны Гагра, Очамчыра, Аҟәа, Тҟәарчал џьаргьы иҟаӡам. Астадионқәа ирымаз, Гагра астадион акәзар, уа иҟан ахәыҷқәа ахьыҩуаз, уа иаҟәырхит. Аҟәа астадион аҿы иҟоугьы, уаагьы аус ауӡом. Даараӡа ҳахәыҷқәа ирзеицәоуп, ҳара иҳамоу аӡӷабцәа, ахәыҷқәа, атлетикаҿы иҟоу, уа даараӡа иреицәоуп. Нас уи уамак аҭахӡам, уи аспорт хкы арҿиара, убри азыҳәан иҟаҵатәуи? Уи иахьа иҟаҵатәу рацәоуп. Иара излаҟоу алагьы, ашкол атренерцәа ҳәа изҿу ҳамаӡам. Уаанӡа иҟаз апенсиа ицаз ыҟоуп, лымкаала ақалақь адуқәа рҿы аӡәык-ҩыџьак арыԥхьара аҭахуп, рлыфахәы рыҭатәуп, убри ҳара ианеиҿаҳамка, Аԥсны азын даара ахьысҳара ҳамазаауа. Убри инадкыланы свиноватуп, абри иласу ҳәа зысҳәогьы, уи аамышьҭахь иахьа ихьанҭоу атлетика ҳәа, тяжёлая атлетика ҳәа изҿу, уигьы иахьа иҳамаӡам. Џьара заҵәык иаҿуп, иаҳа аԥышәара ахьааурԥшуа ыҟоуп, уи ахәыҷқәа рзын иазыҟоуҵар, ибзианы ихугаша иҟоуп, аҷкәынцәа ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык рҿынӡа иахьа Урыстәылаҟа убрахь идәықәырҵахьеит. Уи уамак аҭахӡам, иуҭаххар, аџьабаа ҳәа иҟоу аӡам, ахәыҷқәа ихыҟарҵаша аҭыԥ ԥшаазар, атренерцәа ыҟоуп. Амахәҿампыл, иара убас аӡсара, уажәы сара иахьынӡаздыруа аӡсара азы зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа ыҟоуп, иҟоуп аҟыбаҩ змоу аҵаҩцәа, аха урҭ рҽахьазыҟарҵо аҭыԥ ыҟаӡам, иҟаӡам аӡҭарчқәа, аԥхын амшын аҟны ада уаҳа џьаргьы рҽазыҟарҵартә еиԥш алшара рымаӡам. Иаҳҳәап, уажә убри инамаданы исҳәарц исҭаху, аресторан «Дем» ашьҭахьы аҭыԥ ыҟан, аӡҭарч ыҟан анкьа. Уи аресторан анаадыртуаз, убри аӡҭарчгьы аҟаҵара азыҳәан, нас, рхахьы иргеит, уи аҭакԥхықәра рхы иадырҵеит, аха иахьа уажәраанӡагьы акгьы ыҟам. Ари азҵаара ӡбашьас иамои, ԥеиԥшс иамои? Шәара иабанӡажәдыруеи? Сара сгәы иаанаго, абра, абарҭ асовет мчра ашьақәлара ахьынӡаҟаз усҟан зегьы ыҟамзи, абри аицәажәара аҭахуп, аиқәшәара аҭахуп, аветеранцәа ракәзаргьы иҿанеира аҭахуп, абри зҿы иҟоу, апрезидент дара рус акәӡам, ҳара ажәлар, аҷкәынцәа, амолодиож иаҵагылоу абарҭ рҿы уи изнеир иара аҷкәынгьы илшар ҟалап, аус аирургьы ҟалап. Ҳара проблемас иӷәӷәаны иҳамоу аспорт аҿы, абарҭ исҳәақәаз абра хԥа иҟоу даара хьынҭыра ӷәӷәоуп. Ҳахәыҷқәа иахьа ҳажәлар ҳахәыҷқәа игылоу аҿар игылоу, убарҭ рызегьы дҳмырҵар ҟалаӡом. Абри ГТО ҳәа иҟоуп, убри ГТО ахәыҷы дзыхәҷунатә дазукроуп, дазкӡамкәа дыҟоуп. Шәа ижәдыруеит аибашьраан шаҟаҩ ҳцәагаз. Изҳцәагеи, убри аҵыхәалоуп. Аӡча идыруазар даанхон. Абри аспорт аҟны, аспорт атема ҳаналацәажәо, иазгәасҭарц сҭахуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа, нас, ҳдырраҭара далахәхаран дыҟан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы, аха, нас, иара Аԥсны дыҟам азыҳәаны, ҳдырраҭарахь дзымааит. Убри азы азҵаарақәа исымоу рыбжакы сзыҭиӡом, избан акәзар, урҭ азҵаарақәа рҭак ҟазҵашаз иара иакәын. Убри аҟынтә, нас, шәареи ҳареи ҳаиқәшәеит, ҳара иахьынӡауала ҳара ҳаицәажәап гәаартыла. Ҭемыр Џьапуа шәара шәоуп иазыҟазҵоз Инал Џьапуеи Асланбек Гәарамиеи. Урҭ, нас, аиааирақәа акыр ргахьеит, Асланбек зхы иақәиҭу ақәԥаразы ақәыԥшцәа рыҩныҵҟа адунеи ачемпионат даиааит. Шәара шәус аҿын, иахьынӡашәылшо ала, нас, гәык-ԥсыкала аус жәуеит, аихьӡарақәагьы аашәырԥшуеит, аха иҟоу шәыԥгылоит ауадаҩрақәагьы. Шәара, нас, шәареи сареи ҳанеицәажәоз исашәҳәон, аспортзалқәа рзымхароума, агьиума, проблемақәак шәыԥгылоит. Спортзалк шәымоуп, убырҭ маҷума? Имаҷуп, еиҭа ишәҭахума? Хымԥада имаҷуп. Избан акәзар, иахьа ҳгород, ҳақалақь аҿы ахәыҷы рацәаны иаауеит. Денис иахьихәаԥшуа, нас Асланбек иахьихәаԥшуа, гәаҳәара дуны иаадырԥшуеит. Ахәыҷқәа рхәыҷқәа рыман, аҭаацәа ирацәаны иаҳзаауеит. Нас аамҭа, ари ашкол ашьҭахь аамҭа хәыҷык иҳазхаӡом. Ҩ-группак, х-группак ҳамоуп, аха аамҭа маҷуп. Иара азалқәа ҳаниаҳҳәо, иаҭа акык, ҩбак, хԥак роума иааҵазар цәгьамызт. Нас абри ҳаспортшкол Былны иҟоуп, детская юношеская спортшкола ҳаниааз, убри Былны иҟоуп. Убри ҟаҵазар цәгьамызт, убра даара ирацәаны, иара комплекс дуны иара иҟан, аха аибашьра ашьҭахь иаҳцәыблит. Убра схы иақәиҭра ақәԥара аҟан, нас асамбо аҟан, дзюдо аҟан, нас тяжелая атлетика ҳәа захьӡу уи аҟан, даара ибзиаз акомплекс акәын. Убригьы изысыԥхьаӡоит, иҟаҵазар ицәгьамызт, избан акәзар, аамҭа иаҳа ицоит, ҳара ҳхәыҷқәа ианазыҟаҳҵалак, хәыҷык иандухалак, Урыстәыла ҳаԥшуеит. Уи алшара змоу дишьҭуеит, идәықәиҳҵарц, аха уигьы адәықәҵара шоу аҭаацәа. Аҭаацәа дасу илшаӡом, убри, убрахь игара, убра икрыҿаҵара, ишьҭаларҭоума, игыларҭоума, убри зегьы аԥара ашәара даара ицәгьоуп. Убри азы аҭагылазаашьа иахьа Аԥсынра иҟаҳҵароуп. Убрахь ара ахәыҷқәа Аԥсны иазыҟашәҵо, Аԥсны иазыҟаҳҵо, убри рышьҭаларҭа, ргыларҭа, ркрыфарҭа, убри џьарак иааҵаны, рыспортзалқәа џьарак иаан, быс изысыԥхьаӡоит, иара ахәыҷқәагьы уажәы аӡәык-ҩыџьак аҭаацәа ирылшозар иоуп, аҭаацәа излымшо иаҳзышьҭӡом убырҭ. Нас ахәыҷы амҩабжа даанҳажьуеит. Иара ишәымоу аспортзалқәа абанӡа ибыҭоу, аремонт абанӡа рымоу? Ҳара ҳзыҩноу, ани ҳаспортшкол ианыбла ашьҭахь, Џьотович иаҳзааиҵеит абри ҳаспортзал, ушьҭа 13 шықәса ҵуеит, убри ишааиҵаз убыс иоуп, аха убригьы аҭахуп, аремонт аҭахуп, араздевалкақәоума, адушевойқәоума, аҽыкәабарҭақәа роума, убырҭ ишахәҭоу иҟаҵатәуп, убрагьы ҳҭагылазаашьа хәыҷык иҽеим убри аҵыхәалагьы. Са иацсҵар сҭахуп, абра Тимур Џьопуа ибзианы иҳәеит, иҟоуп ииҳәо, иахьа афедерациа иҳамоу, ҳара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Рашь Хәыҭба иоуп иҳамоу, сара ихаҭыԥан сауп. 37-ҩык атренерцәа ҳамоуп. Иахьатәи амш аҽны Аԥсны Афедерациа еиҿкаау ҳәа иҟоу ыҟоуп. Ҳара уи ҳхала еиҿаҳкаазоуп, аҷкәынцәа идҳарҵеит, ари Тимур ииарҵаз ыҟоуп. Ҳара ҳаученикцәа иахьа Хәыҭаба аспорт еиҳабуп, уигьы ҳаученик иоуп, иахьа ҳаигәырӷьоит. Ҳара иаҳҭаху убриоуп, ҳахәыҷқәа игылоу, абарҭ акомитет иҳамоу ҳара, ҳфедерациа иҟоу, даара аҷкәынцәа бзианы рхы аадырԥшуеит. Аҷкәынцәа абра Азербаиџьан азы иқәгылан, аҭыԥ бзиақәа ааныркылеит. Урыстәыла иахьыҟаз уахь ибзиан аҷкәынцәа, иахьа иҳамоу 10, 15-ҩык иахьа ҳахәыҷқәа, ашкол иҭоу ахәыҷқәа ҳәа узҿызар, ҳа ҳкоманда ықәыргылазар, иахьа са издыруеит, ахԥатәи аԥшьбатәи еиҵхаӡом. Абарҭ убас ахәыҷқәа бзианы иҳамоуп. Ҳара иҳамам иахьа убриоуп, саргьы исҳәоит есымша, аҷкәынцәа ирҳәоит, абар Рашь Хәыҭаба иареи ҳанеидтәало, Бениа Ӡука, Џьарназ, абарҭ иҟоу атренерцәа еибаҳҳәоит, ҳара ахәыҷқәа ашкол иалҳаргоит, нас ихцоу рыздырӡом. Убри ҳара еиҿаҳкаароуп, ҳаиҳабцәа ыҟоуп, аминистрцәа ыҟоуп, абарҭ аинститут инҭалогьы урыцзароуп, насгьы иаҭахуп аспорт зҽазыҟазҵо асовет мчраан ианакәызаалакгьы аԥышәара иман. Иахьа Урыстәыла аинститутқәа рацәаны иҟоуп. Иҭалар иҭахызар, аԥхьа дыргыланы аекзаменқәа аҭаны дҭаларатә дҟаҵатәуп. Ҳахәыҷқәа аинститут иахьҭало Урыстәыла аспортсменцәа абарҭ ҳтәқәа иаҳшьҭоу даараӡа ирҭахуп. Убас иҟоуп арҭ олимпийский вид ҳазаҳҳәо. Олимпийский вид аҿы дара ринститут азы иқәгыло иалагоит. Нас аԥышәара роуеит. Даргьы ибзианы рхы аадырԥшуеит, ҳара ахәыҷқәа ара иазыҟаҳҵо даара иазыҟаҵаны иҟоуп. Бзиа ирбоит, ихықәзаалакгьы ҳара убри еиҿкааны иҳамаӡам макьана, убри еиҿаҳкаар сҭахуп. Насгьы сара исҳәар исҭаху убриоуп, ҳахәыҷқәа абра Тимур иҳәараны дыҟан, сара исҳәар сҭахуп, ҳахәыҷқәа хазы ҟаҳҵо. Ҳара ашьхара ҳамоуп, аҭыԥ ҳамоуп, ахәыҷқәа рҭыԥ ҟаҳҵароуп. Ари зхы ақәиҭу ақәԥара амацара акәӡам. Ара абокс ыҟоуп, ара ихьанҭоу атлетика ыҟоуп. Абарҭ рызегьы еиҿкааны иҟаҳҵоуп. Убри азҵаара аӡбара азыҳәан иҟашәҵои? Ҳара ақьаад ҳаҩхьеит апрезидент иҿы. Шәзыҵаалахьан. Да, иҳаҩхьеит. Иаҳҳәахьеит, апрезидент идыруеит, апрезидент сара аҷкәынцәа мап имҳәаӡеит. Абрахь ихьарԥшны иҟоуп апремиер-министр иҿы, убра ақьаад ҳазԥшуп, ианыҟарҵалак, ҳара аӡәгьы ҳаиҳәаӡом аԥара ҳәа. Ҳара ҳхала иҟаҳҵоит ҳҳәеит. Убри аҭыԥ ҳазԥшуп, иааҳарҭеит, еиҿкааны иҟаҳҵоит. Еилкаауп. Аслан Еснаҭ-иԥа, шәара 30 шықәса, ма 33 роуп ҳәа соуп, агха сыхьуазаргьы ҟалоит. 33. 33 шықәса ҵуеит абри аспорт хкы шәнапы алакуижьҭеи, аҽыбӷаҟазара ус шәазааԥсоит. Нас уи аганахьала аԥсуаа иҳамоу аихьӡарақәагьы маҷӡам. Уажәы ателехәаԥшцәа иргәалаҳаршәозар, аҵыхәтәаны, иуль мзазы, Урыстәыла Ахада Путин ихьӡала Москва имҩаԥысуаз аҽырҩрақәа рыҟны Аԥсны ахьӡалагьы аҽыҩ рылахәын. Иара убас Урыстәылагьы рҭ ақалақьқәа рыҟнгьы ирылахәын, ҳара ҳбираҟ шьҭырхуа, нас уи ҳара ҳҳәынҭқарра азын, ҳара ҳреспублика азыҳәан гәадуроуп, уи ус бзиоуп. Урыстәыла ада уаҳа перспективақәас иҳамоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟын, нас уи еилкаауп, уи уажәы аполитика ахь ицоит, ҳазхаҵам, аха убри аганахьала аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ари Урыстәылан, нас, иахьӡи, ҳарҭ, нас, Жәларбжьаратәи атурнирқәа. Жәларбжьара ртурнирқәа рҿы ааԥхьара ҳзыруахьеит, ҵыԥхгьы иааны иҟан, Германиантәи иааны иҟан аделегациа, ааԥхьара ҳарҭеит. Аха ҳарҭ иаҳзеиҿымкааӡеит, хәыҷынӡарак лшарақәагьы иаҳмоуӡеит, ҳзымцаӡеит, шәааи, шәаҳзааи рҳәеит, иҳалшо ала ацхыраара шәзаҳуеит ҳәа ҳарҳәеит. Аамышьҭахь сынтәа, иахьӡи, иаарышьҭит, аҭел иаҳзасит, шәааи, визақәа ҟаҵаны, шәааи, ҳшәазԥшуп ҳәа. Аха сынтәагьы иаҳзеиҿымкааӡеит. Аамышьҭахь Ҭырқәтәылантәгьы ааԥхьара ҳарҭахьеит, егьи Казахстанаа иҳарҭахьеит. Аха ари зегьы зыхҟьо убри ауп, абарҭ аҳәаақәа, хәыҷынӡарак цхыраарак ҳаман, егьин абри аҳәынҭқар ила хәыҷык абарҭ аҳәаақәа ҳара ҳаҽқәа ҳго, иааҳго, егьиу абри аӡара ҳарҭар, ихҳаԥхьо ҳаргьы ҳамцои, Убри даргьы даргьы. Аҳәаа ахысраҿы ауадаҩрақәа шәызцәырҵуа. Аҳәаа ахыҵра абыржәы абра ихьӡи Урыстәыла ҳахадоу абыржәы аҽқәа ҳаманы, уажә ҳара ҳаҽқәа Аԥсны ииз Урыстәылаҟа иаҳзыгаӡом. Избан зырҳәо? Избан, ихьӡи, уа акарантин цәырыргоит, уа нас ари ҳаҽқәа, ихьӡи, племсвидетельствақәа ҳамаӡам. Аилацәажәарақәа абыржәы Москва ҳанаҟаз аилацәажәара ҟаҳҵеит Ника аҟынтәи, ихьӡи, ҳрыҳәеит. Иҟалозар, ихьӡи, абас абарҭ племсвидетельствақәа ҳара ҳаҽқәа иио ирзаҟаҳҵаратәы ҳәа ус ҳанрыҳәа, еиҿышәкаа рҳәеит, ихьӡи, ақьаадқәа, нас абаза дуны иҟаҵатәуп рҳәеит, абри конноспортивный база ҳахьӡатәны иҟаҵаны, дара ааганы, ҳрыԥхьаны иааганы идҳарбароуп. Нас дара, ихьӡи, абри ҳара ҳположениақәа баны гьына ҳанырбалакгьы ҳаргәаԥхар, ҳрыдыркылоит, ақьаадқәагьы ҳзыҟарҵалоит. Нас дара абри племсвидетельство ҳәа ҳазҿу ҳара, уажәы ари Аԥсны ҳара уажәы иара уажәы еиҿкаара ҳаҿуп, ари аҩнуҵҟатәи племсвидетельствақәа. Уаҩԥсы нас апаспорт, аҽы апаспорт амоуп нас, зегьы ижәдыруан. Ааи. Ари ҳара ҳпаспорт ала Урыстәылаҟа узцаӡом. Насгьы рыцҳарас иҳамоу уажәы Урыстәылантә аҽқәа иааҳго, арахьгьы уажәы ихысҳәогьы иашамзар ҟалап, аха имаӡан иааҳгогьы рацәоуп, имаӡан иаҳгогьы рацәоуп. Аха убас хәыҷынӡарак абри абарҭ аиҿкаарақәа хәыҷык макьана иаҳзеиҿымкаац, егьысгьы ари афедерациа Урыстәыла аиҳабы ҳаицәажәан, аиқәшәара ҳаман. Ҳаицәажәеит, ацхыраара ҟасҵоит, иҳәеит, иахьӡи абри Урыстәыла аҟынтә, иахьӡи абарҭ хәыҷынӡарак арахь шәҳадларатәы рҳәеит. Нас, иахьӡи ари Россельхозяйство ҳәа иҟоу Урыстәыла рызегьы Ткачев иҿы илымҳаҿынӡа инаргахьеит. Абри ҳара ҳҽалархәра, Урыстәыла аҽалархәра, нас иара Минсельхозяйство роуп, иахьӡи, аԥара зшәо, нас абарҭ аҽыррақәа мҩаԥазгуа. Уажәы ҳаиқәшәараны ҳауп, иахьӡи, хара имгакәа иҳаԥхьараны иҟоуп дара. Убра еилацәажәара ҳауеит, иахьӡи, абри, иахьӡи, ԥхьаҟа ҳазбаҟало, иахьӡи, абри ҳнеины, ҳарҭгьы нас ҳаргьы ҳрыцҳахт, ҳаҽқәа ҳаманы ҳнеиуеит. Аҽы ахьҭаургыло аԥара ушәароуп. Иафо ааухәароуп. Аҽы иҷкәынцәа убароуп. Нас аҽы уман уахнеиуа иахьурҩо уаагьы аԥара ушәароуп. Егьыс урыдыркылаӡом. Ара ҳа ҳҿы дара анаалакгьы, уара ԥхашьароуп, исасцәоуп, егьиуп, егьи ҳәа ҳҳәоит, аха дара урҭ ирзеилкааӡом. Асас, дара рҿы унеиргьы дара сасцәоуп, ара иааргьы дара сасцәоуп. Ара ԥсыуала ҳазнеиуеит. Ааи. Аха сара Урыстәыла уажәы ҳахьынаиааиуа, уажәы Урыстәыла Казани инаркны, Москва инаркны, ишәҳәон еиԥш, ара иахьӡи исгәалашәыршәеит, Путин иахьӡи ихьӡала кубок апрезидента Путин иахьааз ҳҽалахәын. Аԥсны ҳҽалахәын. Аԥсны ҳҽалахәын, уигьы иахьӡи иашала нас иуҳәозароуп. Ҳҩыза иоуп, ҳақәла иоуп, Краснобрыжье ҳәа ҳҩыза ус иҳәеит, ҳара нас уаанӡа апрезидент иҿы инаҳго, уаанӡа аҽы ҳамаӡамызт ҳара, уаанӡа аҽы иҩуа. Дааҳадгылан ус иҳәеит, сара, говорит, сгәыблырагьы, сгәгьы сыԥсгьы, говорит, абра Аԥсны иҟоуп, иҳәеит, Шәача сиит, иҳәеит, абас, иҳәеит, сара Аԥсны ахьӡала ҽык шәысҭоит, иҳәеит, шәыхьӡала ижәы, иҳәеит, ара. Ишәырҩ, иҳәеит. Ихала днеин, 300 000 мааҭ аԥара ишәеит, абни аҽы ала ихала дырхәыз азыҳәа, Џьумкович приглашение иман, премьер-министр иниркны, рызегьы убри аан абас аҽырра. Аамышьҭахь уажәшьҭа уажәы алҵшәақәа ҳара уажәы аҽыбӷаҟазараҿы иҳамақәоу уажә шәара ишәасҳәоит, иааркьаҿны саламлаӡакәа. Аԥсны иаздырӡом, иахьӡи абри еиԥш аиааира, иара зегь раҵкьыс анашьара змоу дерби ҳәа иҟоуп Урыстәылан, дерби. Абри дерби ҳара аԥсуаа ҳҿы иааит. Абри гәызҳагаран иреиԥш уаҳа дунеихаан Аԥсны аисториа издырӡом. Иара аҽгьы зтәу ара сганаҿы итәоуп, Пачик итәоуп, Пачик Пачалиа итәоуп, аҽы дерби иааит Урыстәылан. Ааи. Аамышьҭахь уажәы ҳара иахьӡи, уажәы аҽааӡарақәа рацәаны, нас уи иара Пачик иҳәоит, аҽааӡарақәа иҳамоу ҳарҭ аконзавод ҳамоуп, егьи, Убри нас шәажәа саԥыҩлоит, аха иара аҽқәа ахьынтә иаажәго егьи убри атәы шәалацәажәар сҭахын шәаргьы. Аамышьҭахь уажәы аиааирақәа ара, нас, Урыстәыланы, Ростов, Краснодар, Пятигорск, Нальчик инаркны, иахьабалак ҳҽалархәра ҳамоуп. Уажәы ааигәагьы иҵои, мчыбжьыкгьы ҵӡом, аиааира ҳгоит актәи аҭыԥ. Уи аԥхьа Ростов, иахьӡи, Ашәаа рыҷкәынцәа ҩыџьа, аӡәы иҽы актәиқәа ҩба, аҩбатәи акы. Вот хиааирак ҳаман абыржәы, мызкгьы ҵӡом. Изхысҳәаауа абас аиааирақәа, Беслан Абхазава итәоума, егьи аҷкәынцәа аҭәқәа рызегь аԥсуаа Нодар Ҵышәба иҽқәа индыркны, аԥсуаа рыҽқәа рацәаны иҟоуп, иахьа егьи ҳааӡоит, егьҳамоуп, ҳаԥхьаҟа хәыҷынӡарак иҵегь ҳаԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанаго. Насгьы ари хәыҷынӡарак амамзаарақәагьы хәыҷык иҟақәоу, арҭ ари аҽы уажәы ахәыҷы, нас ахәыҷқәа срыкәыхшааит, сара даҽакала исҳәаӡом, ахәыҷы акриҿоуҵар, акы иуржәыр аҩны дазыҟауҵоит, аха ани аҳаиуан уи атәы даҽакала иҟоуп. Хык, абара, шықәсык, абри иазыҟазҵо днаркны, 130, 150 мааҭ рҿынӡа иагоит, абри ҽык азыҟаҵара. Ари ахатә ҽқәа роуп рызегьы. Ахатә ҽқәа рызегьы 10 змоу, 15 змоу, 100, 150, 300 нызқь мааҭ рҿынӡа хык ицәагоит, шықәсык. Абас нас ҳҳәазо ҳаауеит. Аамышьҭахь нас уажәшьҭа, уажә ари саламцәажәаргьы иара ииашаӡам. Иара иахьӡи ари аспорт аҿы нас иахьӡи сыҟаижьҭеи, сара спортсмен егьин иахьӡи умак сакәым, аха иара бзиа избоит, егьныҟәызгоит иара. Абри дыҷкәынан дааины дааҳалагылт иахьӡи Баграт Хәытаба. Ааи. Уигьы нас ҳаицрыхоит, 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 ана уҳацхраа, ара уҳацхраагьы рызегьы, аха илшо ахәыҷала ихы дамеигӡаӡакәа, илшо ахәыҷала дҳавагылоуп. Иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәоит, дыҷкәыноуп, иаԥхьа абзиара иԥеиԥшны Анцәа дҟаиҵаат, абзиара ҳазшаз иаҭәеишьаат. Адгәыр, шәара шәышԥахәаԥшуа аклассикатә спорт хкқәа рырҿиара ус, иаҳҳәап, уажәы аҽырԥара еиԥш иҟоу ара Аԥсны? Аиаша уҳәозар, ҽыбӷаҟазара аспорт иалақәа, ахәқәа рызегьы арҿиара аҭахуп. Иҳагуп аҽырԥара. Иҳагуп ус степлечез ҳәа иҟоу. Урҭ рызегьы арҿиара азыҳәаны уашьҭалар иузыҟамҵогьы ыҟаӡам. Аха Анцәа имчала уажә хәыҷык-хәыҷык ҳманшәаланы ҳааиуеит, ҳманшәаланы ҳааиуеит. Иаразнак аҟаҵара зегьы хәыҷык, уи алшарагьы аҭахуп, аамҭагьы аҭахуп. Ҩышықәса, хышықәса рыбжьара абыржә ҳҽыҩрақәа шымҩаԥысуа, иаҳа ажәларгьы ирбоит, даргьы хәыҷык, иаҳа хәыҷык, иаҳа аиӡаӡаҩра ҳаманы акы ашҟа ҳкылсуашәа ус сгәы иаанагоит. Анҭыҵоума, ааҭыҵоума, аҷкәынцәа аҽқәа рацәаны иаархәо иалагеит. Уажә макьана аҽыҩқәа роуп аахәара иаҿу, аха иҟоуп ацәажәарақәа, иԥу аҽқәа ҟаҳҵаргьы, нас абра ахәыҷтәы школ абни аартны иҟоуп, уажәы иааит аус зуқәозгьы, хәыҷык аҽырԥара аганахьала хәыҷык ҳхы рханы аус ҳгәы иҭоуп. Ахәыҷқәа ирыдҳарҵап, иҳалагап ҳәа. Уажәы, уи уажәы ара иҟоуп, срыкәыхшоуп, уаажәытә ианиԥақәоз, аха урҭ хәыҷык, уашьа рышықәсқәа хәыҷык крыҟоуп. Уажәы ара усура уаҳа дааганы, 70, 70 шықәса зхыҵуа дааганы ахәыҷқәа идырҵа ҳәа уи са схы исзарҭәушьа, са исызиаҳәом. Уигьы Урыстәылантәи цәажәарақәак ҳамоуп, иааҳгар ҳҭахуп. Аҽыҩҷкәынцәа рырҵарақәа ҳаҿуп. Ну, иҟаҵоу маҷӡам. Уажә зегь ҽеим, зегьы ыҟаӡам ҳҳәаргьы иашаӡам, аха иҳагу рацәоуп. Аха иҟаҵоугьы маҷӡам. Иҭабуп, адҩегьы ҳаизыӡырҩны ҳаицхыраауеит, аҳәынҭқар ҳацхраауеит, аҳәынҭқарра ҳацхраауеит, аҷкәынцәа ҳацхраауеит. Абар, абыржәы ааигәа ԥшьҽык архәеит. аԥсуа аҷкәынцәа. Иархәеит аҽы бзиақәа, аҽы ӷәӷәақәа, уажәы Аслан ишиҳәаз еиԥш, Урыстәыла ҵыԥх иқәҳаргылоз аҽы ҳҩызцәа ҳрыҳәон иааганы иқәҳаргылазаргьы, уажә сынтәа ԥшӡала аурыс ҳәынҭқар признан ыҟоу усҟан иқәҳаргыло аҽы бзиақәа уажә иҳамоуп. Ҳара ҳтәқәа. Ахьӡарақәа, ҳара ҳтәқәа, аԥсуаа ҳтәқәа, ааи, аӡәы имхны акәымкәан, ҳа ҳхала, ҳа ҳԥарала иаахәо аҽы бзиақәа ҳамоуп. Анцәа имчала, акы иманшәалап ҳәа сгәы иаанагоит, аҷкәынцәагьы аҽаахәара иаҿуп, угәы иахәаратәы иҟоуп уи. Абри аҽырԥаратәы ҳаналацәажәоз, ари аспорт хкы аҿы иара ианиаамҭаз Харлам Симониа ихьӡ адунеи иахыҵәахьан, нас, зегьы ижәдыруеит. Уи уажәы ари аус Москва даҿуп. Аԥсны дабанӡацхраауеи? Имоума убыс алшара, агәаҳәара? Уигьы убас зысҳәар ҟалоит, сынтәа Москва имҩаԥган Аԥсны аиҳабы ихьӡала аҳамҭа. Убри ибзоуралоуп ишымҩаԥгаз, иашоуп, ацхыраара ҟарҵеит, аха убри аҩыза аиқәшәарақәа ирацәаны иҟаиҵаратәы алшара имоуп. Хәҷык, Анцәа имчала хәҷык иаҳа дманшәалахоит, ҟалар иалоу ахәыҷқәакгьы, вот, убри еиԥш иҟоу ҳамазар, ҳамазҭгьы, абра ирӡырҵо. Нас уажә Москва усурақәа кьажьны узҿу, кьажьны арахь уаҳа ҳа иҳазҳәаӡом, иҳазҳәаӡом. Аха ирҩызцәа хәҷык абрахь ирӡырҵо аӡәык-ҩыџьак ҳазааишьҭны аҭыԥ ҳамоуп, ихыԥу, ҳманшәалан ҳаҟоуп, иаҳзааишьҭыр ирӡырҵо, ибзиан, ари иахьатәи ҳтелехәаԥшра ибап ҳәа сгәы иаанагоит, имбаргьы иарҳәап. Аӡәык-ҩыџьак ҳазааишьҭыр, хәҷык абри аҽырԥара аганахьала дҳацхраар, иаҳа ибзиахон ҳәа сгәы иаанагоит. Игәы иалсыргьы сгәы иҭоуп исҳәо. Уи дшәыцхраауазар акәхап. Иҿы-еиҿкааны иҟалароуп. Аслан, иара ихы ирҽхәар иашахаӡом, абра хәҷык акы салацәажәар азин сышәҭом абра хәҷык. Хымԥада. Ааи. Абри Урыстәыла иахьӡи, нас, ахынӡанаӡааӡо Краснодар имаҷӡам. Абри Краснодар иахьӡи Кропоткин ҳәа иҟоуп, Ладожская, Семеновка. Абри аҷкәынцәа леицәажәаны, леидгылан илеин, илахәаԥшын, аконзавод гәаԥхеит. Аамышьҭахь иадҵаз дҟалеит, егьи даҽакала изеиҿымкааз ҟалеит. Длалаган, Пачик ихала иахьӡи аконзавод ааихәеит. Аконзавод ааихәеит. Аконзавод ахьааихәаз иаҵакуп иахьа 700 гектар адгьыл аҵакуп. 700 гектар. Иахьа убра иҳааӡоит, арҭ аԥсуаа ҳазегьы ҳҽеидкыланы ҳлеины, шәааи, иҳәеит арахь, ҳазегь ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуара ҭаҳгап, иҳәан, ҳазегьы ҳлеибаны ҳлеин, ҳлеидгылан, аҽқәа ҭаргылан иҳамоуп, аҽыҩқәа ҭаргылан ирацәаны иҳамоуп. Аҽқәа абыржәы, нас, урысшәала иҳәозар, маточный состав ҳәа иҟоу, абыржәы 18-ҟа, 19-ҟа хы ҳамоуп. Аҽҵарқәа иаҳа ҳҿы иқәаз ыҟоуп. Уажә иҵегьы иираны иҟоу ыҟоуп. Аха иахьӡи, уажә ҳазегьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазԥшуа абарҭ ҳара аԥсуаа иҳааӡо, ҳхала иҳааӡо ҳаҽқәа, абри иахьӡи хәыҷынӡарак алҵшәақәа роур, абри ауп зегь раҵкьыс ҳзыргәырӷьо, иахьагьы уаҵәгьы ҳазхәаԥшуа. Қәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит шәус аҿы. Анаҩстәи сызҵаара, Леонид Расим-иԥа, шәара шәахь исырхар сҭахуп. Шәара Аԥсны аспорт аветеранцәа рхеилак шәеиҳабуп. Напынҵақәас иамоу убри ахеилак, зҵаарақәас аҿаԥхьа иқәгыла? Ҳара аветеранцәа абра аԥсуа телехәаԥшра иахьа иахәаԥшуеит. Ҳара ҳгәаанагара иҟоу аветеранцәа ирацәоуп. Ҳара Аԥсны ахынӡанаӡааӡо, Тҟәарчал аизара ҟаҳҵахьеит, Гал аизара ҟаҳҵахьеит, Очамчыра иҟаҳҵахьеит, Гәылрыԥшь иҟаҳҵахьеит, Гагра иҟаҳҵахьеит, рызегьы аиҳабацәа ҳамоуп, Гәдоуҭа макьана имҩаԥаҳгац, нас аконференциа азырҳәо аҵыхәала ҳаизараны ҳаҟоуп. Аветеранцәа даара ирацәоуп Аԥсны, 1000 иреиҳаума рҿынӡа иҟоуп. Убри аамышьҭахь аконференциа ҟаҳҵаанӡа ҳара ҳаизар ҳҭахуп афедерациа иаҵанакуа аспортсменцәа рызегьы. Абри ҳгәы иҭоу, аветеранцәа ргәы иҭоу акоуп. Иахьа ҳахәыҷқәа 23 шықәса ҵит, ҳахәыҷқәа, Аԥсны уаазхәыцыр, 2 процентк, 3 проценткоуп аспорт иалоу. Ажәлар акгьы иҿӡым. ҳахәыҷқәа аулица ианаҳҵеит. Нас ашкол, ҳара иахьа аспортс иҟоу ашкол аҿы иҟоу роуп. Амолодежь аспорт ҳамаӡам, адуцәа, аиҳабацәа аспорт ааӡам, имаҷуп. Иахьа Министерство образования аҿы убас иҭыжьуп, асоревнование имҩаԥырго маҷуп, 500 000 шықәсык иадуп. Даара имаҷуп. Даара ԥхашьароуп. Ара ачемпионат акгьы узымҩаԥгаӡом. Аспартакиада ҳәа изҿыз уи иаҟәыҵит. Ари уанахәаԥш, иҟаҳҵаз зегьы башахоит. Ҳахәыҷқәа ахәыҷбаҳча аҟынтә иааӡо иуманы уцароуп. Излаҳааӡои ахәыҷқәа ашкол аҿы аԥышәара? Усҟантәи аамҭазын ахәыҷқәа ақыҭаҿы аицлабра рыман, араион аҿы илеиуан, ареспубликаҿы ицон. Нас сара убас исыԥхьаӡоит, ари хәыҷык ахәаԥшыра ҟоумҵар, аспорт шьҭыҵӡом. Ари аҽқәа бзиоуп, ари иԥшӡоуп, ихаауп, ари аџьабаа адуп, ари ҳахәыҷқәа ҳармыхәаԥшыр, аҽаҳааӡоит, аха аҽы здурбода, ҳахәыҷқәа аулицаҿ иҟарҵо ҳамбаӡои? Ҳанааразхәыцлак абарҭ ахәыҷқәа, ҳара аиҳабыра иаҳхароуп, ахәыҷқәа ракәӡам изхароу. Еилкаауп, шәара шәеиҿкаара афинанстә цхыраарала адгылара азҭода? Сара абри аспорт афедерациа зхақәиҭу аиқәԥара, сҩыза ҷкәын Муса Егзеков, Ленинград иареи сареи ҳаицҩызан, убрантәы алаф-ӷәӷәала азгоит, ирысҭоит ахәыҷқәа атренерцәа ихынӡаҳалшо, макьана арыҭара ҳаҿуп, аинвентар ҳәа изҿу рызынгьы абра дтәоуп Тимур, Аԥсны ахынӡанаӡааӡо рызынгьы ирымоуп. Абра иахьа исҳәарц исҭаху убриоуп, абри Гагра ақалақь аҿы Рамшыхович иареи сареи ҳаицәажәеит, аҭыԥ алаҳхраны ҳауп, иҟаҳамҵаргьы ҟалаӡом, убра аҭыԥ ҳамаӡам. Егьырҭ рҿы еиҿкааны ихыҟамааӡам. Ҳара уи ҳгәы здуп, аҷкәынцәа азыҟаҵара иаҿуп, абри Рамшыхович Ганба Заур, глава администрации иҳамоу, убри аҭыԥ, убра аимак хәыҷқәак ҳамоуп, аха уи еиҿаҳкаароуп, ианыҟаҳҵа, убра даараӡа ахәыҷқәа рацәоуп. Цандрыԥшь иҟаҳҵахьеит, Пицунда иҳамоуп, Бзыԥҭа аҭыԥ уаагьы еиҿаҳкаауеит, Гагра агород аҿы иҳамаӡам. Исҳәар сҭахуп, абарҭ ҳхәыҷқәа иаиааины ианаалак, адунеи ачемпионат аума, аевропатәи ачемпионат аума, аиааира олимпиатәи ахәмаррақәа иалахәу адагьы, егьырҭгьы, нас аспорт ахқәа даара ицәгьоуп. Убригьы ахәыҷқәа анаиааиуа, анаауа, убригьы уаҩҵас алафахәы рзаҳшәартә, убригьы ҟалароуп, убригьы ҟаҳҵароуп. Избан акәзар, ари уахь дцароуп, даароуп, билеҭк ааихәароуп, нас иара арагь данаауа, убри дахьаиааиз шықәсык, мана шықәсык иалагӡан, убри алафахәы иаҳҭартә иҟаҳҵар, иаҳзааҵар даара ибзиахоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, уажәы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа уҳәозар, аиеи, ҳаиԥшӡам ҳара, аибашьра ашьҭахь ҳҭагылазаашьа ҽакала иоуп, аха уа ианнеилак амашьынақәа роума, ауаҭахқәа роума, аԥа роума, нас ирхаҵгылоит. Ирырҭоит. Убригьы изыҟарҵо егьырҭ ирыхәаԥшырц, убри аҿар ирыҵагылоу иахәаԥшырц, убри ишыҟоу, убри иргәаԥхартә, убырҭ иалагарц, иҽазыҟарҵаларц ирацәаны, убригьы иазысыԥхьаӡо даара иахәаԥштәуп, убри ҟаҵатәуп, данаалак ахәыҷы, уажәы ачемпионат, адунеи ачемпионатқәа иааиуа 10-ҩык, 11-ҩык или там 100-ҩык ҳамаӡами? Шықәсык ахь аӡәы далшәар, уигьы абарҭ ашықәсқәа, нас, шааҵуа. Еилкаауп шәыхшыҩҵак, абри шәгәы иҵхо азҵаарақәа, апроблемақәа шәыман шәеиҳабыра рахь шәнеихьоума? Ҳаиҳабыраҿ ҳнеиуеит, конечно, ираҳҳәоит, даҳхаҵгылан, нас Багратгьы, нас дашьҭоуп, аха ас ирласны иҟалаӡом, убригьы ҳақәгәыӷуеит, иаҳҳәахьеит, ҳахаҵгылоит, хымԥада иҟаҳҵоит ҳәа ҳаиҳәахьеит, убас, нас ҳаауеит. Ара иацсҵар исҭаху убри ауп. Аԥсны абра азакәан амаӡам аспорт аҵыхәала. Уажәыгьы иҟаҳамҵаӡацт, убри ҟаҳамҵаргьы ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Насгьы, абыржәы ҳара ҳкомитет иҟоу, сара сгәанала, иашаӡам. Аспорт атәы абра иацы имҩаԥысуан, Путин дрыдгыланы, физкультура, спорт ҳәа еиҿкааз, ҩ-сааҭк убра даҿын. Путин ари изыҟаиҵоз ижәлар хәыҷык изақәнагоу аҭыԥ иқәиҵароуп, анациа рӷәӷәоит ҳәа ауп дызҿу. Ҳара уи ҳара иҳамаӡам. Ҳгоскомитет ахьӡуп, аминистерство амазароуп, еиҿкаатәуп. Иахьа абарҭ ақалақьқәа рҿы иаауп, рызынгьы иамаӡам изықәнаго, рызынгьы иҟарҵараны иҟоуп. Иахьа акабинет имоуп дтәоуп, аха иара изықәнаго еиԥш азакәанла иҟаҵаӡам, убри еиҿкаатәуп, убри ҟаҳамҵаргьы ҟалаӡом. Иахьа убас иҟоуп, аспорт иазку, афизкультура иазку ауаҩԥсы игәеиҭозароуп иҟарҵо, ахәыҷы, аду, аминистерство обороныума, аздравоохранениума, ауаҩԥсы ԥыхьа ус иҟан, уажәы иҟаӡам, убри ҟаҳамҵар ҟалаӡом. Убас иақәнагоуп, аус зуазаалакгьы убри еиҿкаатәуп, ахәыҷқәа рзын ибзиахоит, ажәлар рзынгьы ибзиахоит. Денис Царгәыш иеиԥш иҟоу аспортсменцәа Аԥсны ахьӡ ҭыргоит адунеи ауаажәлар рҿаԥхьа, аԥсуаа зегьы ҳарзыгәдууп. Хымԥада, Денис Царгәыш еиԥш иҟоу аспортсменцәа ҳааӡарц азыҳәаны аспорт арҿиара аҭахуп, аспорт ацхыраара аҭахуп. Аԥсны аспорт аҿы иҟоу апроблемақәа рыбжагьы ҳазрыламцәажәаӡеит ара, уи ефиркгьы ҳазҭагӡаӡом акы, иҩбахаз, иара Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩгьы дыҟаӡамызт. Уи аилак аҟынтәи ахаҭарнак аӡәы ҳаурц ҳҭахын аефир аҟны, аха уигьы алымшеит. Убри азы нас ҳаиҿцәажәараҿы сара исҭахыз азҵаарақәа зегьы сзымҭиит. Ҳаиҿцәажәара шыҟалаз, ҳазлацәажәаз ателехәаԥшцәа ижәбоит. Ҳасасцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳастудиахь шәахьааз, аамҭа ԥшааны. Ишәҳәаз апроблемақәа изыхәҭоу амаҵзурақәа ираҳауазар акәхап, адгылара, ацхыраара арҭозар акәхап. Ҳтелехәаԥшцәа, иҭабуп шәахьаҳзыӡырҩуаз, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.